Antes ne'e ha'u sai hanesan voluntáriu iha filiál, Cruz Vermelha filiál Manufahi ida-ne'e. No ida ne'ebé sai hanesan motivasaun boot atu ha'u bele tuir kursu ida-ne'e maka ha'u bele aprende kona-ba dijitalizasaun nian, tanba antes ne'e ha'u la iha esperiénsia kona-ba saida mak dijitalizasaun, no ha'u la iha koñesimentu oinsá maka atu book desktop de'it. Tanba antes ne'e ha'u halimar de'it iha média sosiál, hanesan aplikasaun Facebook no WhatsApp, maibé selain husi ida-ne'e ne'e ha'u seidauk iha koñesimentu. Di'ak, ha'u atu dehan de'it katak ida-ne'e sai hanesan formasaun primeira vez mai ha'u kona-ba dijitalizasaun nian. Ha'u antes ne'e ha'u la hatene oinsá atu asesu ba aplikasaun sira iha desktop nia laran, nune'e mós iha área dijitalizasaun nian. Ha'u hatene de'it atu loke no taka de'it, maibé la hatene oinsá atu utiliza aplikasaun sira iha desktop nia laran. Produtu sira-ne'e ida ne'ebé mak foun ne'e mak hanesan iha Canva nian maka ha'u bele aprende oinsá maka atu dezeñu brosur sira, poster, banner, no mós CV sira ita bele dezeñu liuhusi Canva. Depois, ha'u mós aprende kona-ba produtu Google nian, hanesan Gmail. Antes ne'e ha'u seidauk tuir formasaun ida-ne'e, ha'u la iha Gmail. Entaun liuhusi formasaun ida-ne'e ha'u bele kria ha'u-nia Gmail, no bele asesu ka haruka informasaun ruma ba kolega seluk liuhusi Gmail. Nune'e mós iha Google Drive ninian, ha'u la hatene atu rai dokumentus iha Google Drive, maibé liuhusi formasaun ida-ne'e ha'u bele hatene oinsá maka ita rai dokumentus iha Drive atu nune'e ita ninia dokumentus sira-ne'e bele seguru no safety nafatin. Aprendizajen kona-ba Microsoft Office 365 nian, mak nia produtu sira mak hanesan Outlook, Teams, no mós OneDrive. Outlook nian ita ko'alia kona-ba oinsá maka bele haruka ita ninia dadus ruma liuhusi Outlook. No kona-ba Teams nian, oinsá maka ita bele uza hodi chatting ou halo videokonferénsia balu liuhusi Teams. OneDrive ne'e hanesan mós Google Drive. Ninia funsaun ne'e atu ita bele rai dokumentus sira iha ne'ebá, bainhira ita la'o viajen ba fatin dook ruma, ita la presiza lori desktop ou flash. Ita login de'it ba ita ninia email, ita bele asesu ona liuhusi kolega seluk nia telefone ou liuhusi kolega seluk nia desktop. Iha kursus dijitalizasaun ida-ne'e ha'u aprende mós kona-ba internet saudavel, oinsá maka atu utiliza internet iha dalan ne'ebé loos. Tanba antes ne'e ha'u la hatene atu uza tuir dalan loos. Ha'u hatene asesu ba Facebook no WhatsApp de'it hodi nonton, maibé ha'u la hatene katak benefísiu husi internet ne'e barak tebes. Liuhusi internet ita bele asesu ou buka informasaun ne'ebé maka fó benefísiu ba ita, ita bele buka referénsia ne'ebé maka ita presiza, no liuhusi internet mós bele fó mai ita referénsia barak, hodi ita bele dezenvolve fila fali abilidade ne'ebé maka ita seidauk hetan, no ita bele hetan liuhusi internet. Por ezemplu, iha ne'ebá ita bele asesu mós ba ideia inovativu balu, por ezemplu, ema halo resiklajen, hanesan ema halo plástiku hodi sai fali ba iha vazu, liuhusi internet nian nia benefísiu ida maka ita bele kria bisnis online, bainhira ita halo to'os ruma, ita kuda modo iha uma hun karik, ita la presiza la'o dook ba merkadu, karik merkadu distánsia dook, ita la presiza lori ba to'o, ita só post de'it produtu ne'ebé maka iha ita-nia uma hun, ita tau de'it lokasi, ita-nia númeru telefone, no ba ema ne'ebé maka asesu liuhusi ita-nia aplikasaun ne'ebé maka halo koneksaun ho internet ne'e, sira bele asesu de'it, no karik sira presiza, sira bele mai hola diretamente iha ita-nia fatin. Ita la presiza lori tan ita-nia sasán ne'ebé maka atu fa'an ne'e ba to'o merkadu karik distánsia dook. Dijitalizasaun ne'e nia benefísiu mai ha'u iha futuru ne'e maka ha'u hatene, liuhusi formasaun ida-ne'e, ha'u hatene oinsá maka utiliza internet ho dalan ne'ebé loos, no liuhusi husi formasaun ida-ne'e mós ha'u aprende kona-ba Word ho Excel no mós PowerPoint sira-ne'e. Tanba antes, seidauk iha formasaun ida-ne'e, ami hala'o atividade hanesan voluntáriu nian, por ezemplu, bá hala'o atividade iha eskola ou iha komunidade sira-ne'e, mai ami la halo relatóriu rasik. Maibé liuhusi formasaun ida-ne'e, agora daudaun, karik ami halo atividade ba iha estudante ou komunidade sira, mai ami na'in rasik bele halo relatóriu. Ida-ne'e sai hanesan benefísiu boot atu implementa tan iha futuru oin mai.